Shalom. Shalom, Happy Sunday everyone. selamat hari Minggu semua. Nice to meet you all. Senang bertemu dengan kalian semua. We are going to start our prayers. Jadi kita akan memulai ibadah minggu ini. And of course, before that we are going to pray. Tapi sebelum itu kita akan masuk ke dalam doa. Let's pray. Mari kita berdoa. Father, we come to you in the name of Jesus. Bapa, kami datang dalam nama Tuhan Lord, you're the Yesus. God Almighty. Engkaulah Tuhan yang Maha Even Besar. today, speak to your people. Bahkan hari ini Tuhan berbicaralah pada umat-Mu. Holy Spirit, Roh Kudus, we commit everything into your hands from the starting till the end. kami serahkan ibadah ini dari awal hingga akhir ke dalam Take control of tangan. everything. Ambil alih segalanya. We bind every spirit in the name Roh of jahat kami Jesus. ikat demi nama Tuhan Yesus Lord, Kristus. anoint Tuhan everyone. urapi setiap Let orang. all the sermon, Biarlah the ibadah hari songs, ini and everyone who watch, dan take semua control of orang yang them. beribadah bersama kami, Engkau Shield your people. ambil alih dan lindungi, And Lord, we pray that you bless them. berkati mereka. In the name of Jesus, Demi nama oh Lord, Tuhan we pray. Yesus kami Amen, berdoa. amen. Amin, amin. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy, yes, you are worthy. You are worthy of it all.
Shalom. Shalom. Greetings to you in the name of Jesus. Salam dalam nama Tuhan Yesus. Nice to meet you all again in this Sunday service. Senang jumpa lagi di ibadah minggu ini. We have a mighty God. Kita punya Tuhan yang besar. Our God is almighty, Tuhan kita adalah Tuhan yang besar. but Tetapi He tells, Ia mengatakan not by might, but by my spirit, says the Lord. bukan oleh keperkasaan tetapi oleh rohku. Bukan oleh kuat gagah dan keperkasaan tapi oleh rohku. So not by Firman might, Tuhan. not by power, but Jadi it's by bukan the Holy oleh Spirit. keperkasaan dan kekuatan tetapi oleh Roh Kudus. Hallelujah. Haleluya. So last week we saw about the Holy Spirit, Minggu lalu kita udah melihat tentang Roh Kudus, about how He started bagaimana Roh Kudus mulai in the starting of the creation di awal masa in penciptaan Genesis 1-2. dalam Kejadian 1 ayat 2. And we also saw that He furnished the Dan kita juga heavens, melihat Ia mendandani surga, and also we saw in the creation of man, and until the last He sustains us. dan mulai dari penciptaan manusia sampai berakhirnya Roh Kuduslah yang mempertahankan kita. Okay, so we are going to see Jadi sekarang kita how akan melihat the Holy Spirit can lead and guide us bagaimana Roh Kudus bisa memimpin dan membimbing kita and keep us away from the sin. dan menjauhkan kita dari dosa. Because the Bible tells Karena Alkitab mengatakan you are saved by the blood of Jesus. kita diselamatkan oleh darah Yesus. But who Tetapi keeps us? siapa yang menjaga kita? Who sustains us? Siapa yang mempertahankan kita? That is the Holy Spirit. Yaitu Roh Kudus. So the Holy Spirit is in the job of doing several things. Jadi Roh Kudus mengerjakan beberapa hal. You see, Kalau kita in the Old lihat Testament it's the Father's time, di Perjanjian Lama adalah masanya Allah Bapa, and next comes the Jesus time, kemudian masa Tuhan Yesus, which is about 33.5 years, and 3.5 years he did the ministry. ya Tuhan Yesus sekitar 33 tahun hidup dan 3,5 tahun dalam pelayanan. And then Jesus said, I'm Kemudian Tuhan going, Yesus mengatakan, aku akan kembali, but my Father will send another person, tapi Bapakku akan mengirim seorang pribadi and he will lead you into all truth. yang akan memimpin kita pada kebenaran. And he will guide us and lead us and do everything for us. Dia yang akan memimpin, membimbing, dan melakukan hal-hal bagi kita. Okay, some things I want to show to you. Ada sesuatu yang ingin saya tunjukkan di sini. So we're going to see how we could live holy and how we can reach our destiny, especially in these last days of sinful life. Ya, jadi saya menunjukkan bagaimana kita bisa hidup kudus dan dijauhkan dari kehidupan dosa, terutama di akhir zaman yang dunia sendiri udah penuh dengan dosa. And how the Holy Spirit can reach us, make us to reach our destiny to be the head and not tail. Ya, dan bagaimana Roh Kudus bisa mencapai kita dan membimbing kita untuk mencapai tujuan kita, untuk menjadi kepala bukan ekor. You see, Joseph, Kita lihat Yusuf, he sold as a slave. ia dijual sebagai budak. So everybody knows he's a slave. Jadi tentunya banyak orang tahu dia adalah budak. But what happened? Tapi apa yang terjadi? He became number 2. Ia kemudian menjadi orang nomor 2 di Mesir. Daniel was a slave. Demikian juga Daniel. Dulunya dibawa sebagai budak And dari what Israel. happened? Dan apa yang terjadi? He was number 2 under 5 different kings. Ya, kemudian ia akhirnya bisa menduduki suatu posisi yang tinggi. Posisi kedua dalam kerajaan. Di bawah 5 raja dia terus bertahan. But how? Tapi bagaimana? The Bible tells Alkitab mengatakan Nebuchadnezzar and all other people look for a special spirit which can make them what they are. ya, dikatakan Nebukadnezar mencari orang-orang dengan roh tertentu yang membuat mereka menjadi siapa mereka. Hallelujah. Haleluya. Okay, so we're going to see Jadi kita akan melihat what the Holy Spirit can do. apa yang bisa dilakukan oleh Roh Kudus. Romans 8:1 and 4. Roma 8 8, 1 to 4 if you read. He makes us free from the sin and from the death. He makes us free from the
sin. Ia membuat kita bebas dari dosa. Roma 8 ayat 1. Because man, when he's born, is conceived in the sin. Karena manusia saat ia dilahirkan, ia sudah dikandung dalam dosa sebelum lahir. That's why the Bible tells, Itu sebabnya Alkitab my mother mengatakan, conceived me in the sin. aku dikandung dalam dosa oleh ibuku. And you see a child of 8 months, just 8 months or Ya, 10 kita lihat months. contohnya seorang anak ya hitunglah masih umur 8 When the bulan. mother carries another child and maybe hugs or something, this child becomes jealous. How? Ya, jadi anak 8 bulan ini kalau lihat ibunya gendong anak kecil lain, anak yang 8 bulan ini udah tahu cemburu, ngiri gitu. How does it become jealous? Who taught the jealousy? Siapa yang ngajarin dia ngiri dan cemburu? The mother conceived in the sin. Karena Alkitab mengatakan ia udah dikandung dalam dosa. So in Romans 8:1, Jadi dalam to Roma 4, 8:1 sampai 4 you can read later. The Bible tells nanti Lord, kita bisa baca Alkitab He katakan apa? gets you rid of the sin Ia yang menjauhkan engkau dari dosa, and from the death, bahkan dari kematian. not the physical death, Ya, but bukan the spiritual death. Kematian fisik tapi kematian rohani. In Romans 8:12, Dalam Roma 8 ayat 12, He is the agent of mortification or cleansing of our sin. Even though Jesus, through the blood of Jesus, we are cleansed, ia adalah agen yang membersihkan dosa kita, dosa-dosa kita meskipun melalui Yesus. the blood of Jesus cleanses us. Ya tentu darah Yesus yang But menguduskan how do kita. we go to the blood of Jesus, or how the bagaimana blood of Jesus comes to us? Kita bisa sampai ke darah Yesus atau darah Yesus bisa datang kepada kita. How does it happen? Bagaimana itu terjadinya? It's because of Itu semua the karena Holy Spirit. Roh Kudus. Hallelujah. Haleluya. That's why we need the Holy Spirit. If you have unsaved Itu people sebab- in your home, Itu sebabnya kita memerlukan Roh Kudus. Apabila di rumah kita ada orang yang belum diselamatkan, then you need the Holy Spirit. maka kita perlu Roh Kudus. 1 Corinthians chapter 6 and verse 11 tells like this. 1 Korintus 6 ayat 11 mengatakan demikian. It's the Holy Spirit who makes you as a new creation. Roh Kuduslah yang membuatmu sebagai ciptaan baru. Let me tell you something. Saya akan menyampaikan sesuatu. Usually we believe when you're baptized, you become a new creation. Biasanya kita percaya kalau kita dibaptis kita menjadi ciptaan baru. Of course, that is a sign and that is a necessity. Ya tentu itu adalah suatu tanda dan juga suatu keperluan But, yang diperlukan. but Tetapi many people, banyak orang even after being baptized, they still do sin. meskipun udah dibaptis tapi ya masih bisa berdosa. So how do we do it? Jadi bagaimana kita melakukannya? It's the Holy Spirit who Bukan can kita yang keeps us as a new melakukannya. creation. Tapi Roh Kudus yang bisa membuat kita menjadi ciptaan baru. Because the old nature in us, Karena tabiat lama yang ada di kita, the old character in us, karakter lama yang ada di kita, the old teaching from the parents or from the family or from the country or from the city, it is so strong in us, we cannot change. karena ajaran-ajaran yang mungkin diajarkan, ajaran lama yang diajarkan orang tua atau oleh budaya setempat di mana kita berada, itu sangat kuat. Sometimes Kadang-kadang the family has got certain sins. keluarga mewarisi dosa tertentu. You can see some of the people, I don't want to mention them, for particular places, they are always angry people. Ya misalkan ada di suatu tempat, satu daerah, dari daerah situ orang-orangnya tuh pemarah semua. Because why? Kenapa? They are not at a new creation. Karena mungkin mereka belum ciptaan baru. How you become a new creation? Bagaimana kamu bisa menjadi By ciptaan the baru? Holy Spirit. Dengan Roh Kudus. Let's see the next one. Ya, kita lihat yang berikutnya. 2 Corinthians chapter 3, verse 1 to 3. 2 Korintus 3 and 1. 3 ayat 1 sampai 3. He writes, our heart is so stony heart, but the Holy Spirit writes in us the Bible verse, remembrance, things to do, what is good to do. He writes, the Holy Spirit writes in the fleshy heart. Ya, jadi katakan Roh Kudus menulis di hati kita, fleshy heart, hati yang lembut. Itu apa yang harus dilakukan, mengingatkan kita. Hallelujah. Haleluya. Because we cannot do. Our heart is evil and stony heart. Karena
kita sendiri nggak bisa lakukan. Hati manusia pada dasarnya pinginnya keras gitu. Okay, let's see the next one. Yang berikutnya, The Bible tells here in Alkitab 2 mengatakan Corinthians, di sini, 2 Corinthians chapter 3 and verse 6 dalam 2 Korintus 3 ayat 6 and Revelation 11:11. dan Wahyu 11 ayat 11, It's the Holy Spirit who gives life. Roh Kuduslah yang memberi hidup. Even though Jesus died for us. Meskipun Tuhan Yesus yang telah mati bagi kita, But it's the Holy Spirit who gives the life. tapi Roh Kudus yang memberi hidup. The Father Bapa created man in his own hand, menciptakan in his own manusia image. sesuai dengan gambarannya. The Bible tells what? Dan Alkitab mengatakan apa? He blowed into his nostrils. Ia meniupkan nafas ke dalam hidung manusia. He blowed the Holy Spirit, the Spirit in him. Ia meniupkan Roh Kudus ke dalam manusia. And he became a living being. Dan manusia menjadi manusia yang hidup. So many times, Seringkali people who are Orang. dying, yang mau meninggal sickly death, atau meninggal udah sakit parah, mau hampir meninggal, you need the Holy Spirit to deal. ya perlu Roh Kudus untuk urus. Because the Holy Spirit is the one who can give the life. Karena Roh Kuduslah yang memberi kehidupan. Many times we miss that point. Banyak kali orang kehilangan poin ini. We always ask, oh, blood of Jesus. Yes, of banyak course, blood of orang Jesus cleanses us. Hanya berdoa darah Yesus bersihkan And kami. the cross of Jesus removes our curse. Dan salib Yesus untuk menghapus kutuk-kutuk. And by the stripes of Jesus, we are healed. Dan oleh bilur-bilur Yesus kita telah disembuhkan. But Tetapi saving from the death, diselamatkan dari kematian, it's the Holy Spirit. itu Roh Kudus. That's what we see here. Itu yang kita lihat di sini. Okay, let's see the next one. 2 Corinthians chapter Yang 3 and verse berikut, 17. 2 Korintus 3 ayat 17. Here we see Di sini kita lihat the Holy Spirit gives the liberty, the freedom, what you need. Roh Kudus memberi kebebasan yang kita perlukan. There was a person Ada seseorang long before he came to me. dulu sebelum 15 dia years datang, before. sekitar 15 tahun yang lalu dia datang pada saya. And that time, Dan waktu itu he lost all his business. He had 7 business. dia punya 7 bisnis dan udah merugi semuanya. And he used to have a magazine and a newspaper also. Dia juga biasanya punya majalah dan koran, perusahaan majalah dan koran. And even he used to write about Jesus in that. Bahkan dia sering menulis tentang Tuhan Yesus di artikel tentang Tuhan Yesus di koran dan majalahnya itu. It's from the academic brain, okay, and not really with godly brain. Iya, tapi dari sisi akademik, bukan dari sisi yang spiritualnya. So what happened? Dan apa yang terjadi? He lost all his things. Ya akhirnya waktu itu ia merugi ya, semua hartanya habis. And he had a spirit of addiction to cigarette. Ya dia kecanduan rokok And he cannot get delivered of that. dan nggak bisa lepas dari rokok. And one day he told me, Suatu hari dia bilang ke saya, Pastor, can you please pray for me Pastor tolong doain saya dong. so I can stop the cigarette because I don't have the Supaya- money anymore, money to buy the cigarettes. Saya bisa berhenti merokok karena ini udah bokek, nggak punya duit untuk merokok. So I said, do you really want to stop? Saya bilang, kamu benar mau berhenti? He said, yes. Dia bilang iya. So I told, put your hand on your chest. Jadi saya bilang, taruh tanganmu di dadamu. In the name of Jesus, Demi nama Tuhan Yesus, Lord, touch him. Tuhan jamah dia. Let the Holy Spirit work on him. I said. Biarlah Roh Kudus bekerja di dalam. Okay, stop it. I said, stop the smoking. I said. Yes, hentikan kebiasaan merokok. So I said, do you have any cigarettes in your pocket? Jadi saya tanya, di kantong kamu ada rokok nggak? He said, oh yes, I have 2. Iya, saya ada punya 2. So I said, throw it. Saya bilang buang. And he threw it. Dan dia buang. You know, sometimes what happens? Tahu nggak kadang-kadang apa yang terjadi? The devil knows your weakness. Iblis tahu kelemahan kita. The same day his friend returned from Singapore and bought a carton of Marlboro cigarette. Pada hari yang sama setelah dia baru berhenti ngerokok, temennya datang dari Singapura dan sebagai oleh-olehnya apa? Satu slot rokok, satu box rokok. And he told, I'm not going to smoke. Dan dia bilang, saya udah nggak ngerokok lagi. He said, what happened to you? You're mad or what? Lo kenapa? Kamu gila apa bisa berhenti ngerokok gitu loh. He said, no, I just stopped.
Enggak, saya baru aja berhenti hari ini. What happened? Apa yang terjadi? God bless him. Tuhan memberkati He dia. has got a 5-floor house now. Sekarang di rumahnya aja tingkat 5. And he became a pastor. Dan dia udah menjadi pendeta. And he started a TV station also. Dan juga mulai suatu stasiun TV. And I prayed for him, Saya berdoa baginya for the TV station, Untuk and after the TV stasiun station, TV-nya. for the money. untuk berkat keuangannya. And you can see the television program called Jivavali. Dan kalau engkau mau lihat bisa televisi program TV-nya namanya Jiva Valley. Jesus Tuhan Yesus is true, itu Tuhan yang hidup. but Tapi it's the Holy Spirit who works. Roh Kuduslah yang bekerja. Hallelujah. Haleluya. Where there is spirit, there is liberty. Di mana ada Roh Kudus, di situ ada kemerdekaan. Amen. Amin. Okay, next thing, let's see 2 Corinthians 3:18. Berikutnya 2 Korintus 3 ayat 18. Yeah. So he changes our lives and our image before people. Ia mengubah hidup kita dan image kita di hadapan orang. Many people have a bad reputation. Banyak orang mempunyai reputasi yang buruk. What is Jacob's reputation? Apa reputasinya Yakub? He is a manipulator. He is a liar. Disebut pembohong, He is a manipulator. deceiver. Dia penipu. But Tetapi God changed his name and made him as Israel. ya, Tuhan mengubah namanya dari Yakub jadi Israel. Saul, Saul before he got saved, sebelum diselamatkan, Saulus sebelum diselamatkan, he was different. dia berbeda. He was religious but not spiritual. Ia religius tapi bukan spiritual. He was threatening even the church. Bahkan dia mengancam-ancam gereja Tuhan. But Jesus appeared to him. Tapi Tuhan Yesus menampakkan diri kepadanya. He touched him and changed him. Tuhan Yesus menjamah dan mengubahnya. But what happened? Dan apa yang terjadi? It's the Holy Spirit who led him and guided him and showed him so many things. Roh Kudus yang membimbing dia dan menunjukkan banyak hal kepada Saulus yang kemudian udah jadi Paulus. So the Holy Spirit changed Jadi- his lifestyle. Roh Kudus mengubah gaya hidupnya. He was the one who was instigated to kill Stephen. Ialah yang pertama sebagai salah satu yang menginstigate Stefanus, kematian But what happened? Stefanus. Apa yang terjadi? Now when the Holy Spirit came, Saat Roh Kudus he datang sacrificed his padanya, life. malah dia mengorbankan dirinya. Hallelujah. Haleluya. That is the power of the Holy Spirit. Itulah kuasa dari Roh Kudus. It transforms you upside down. Roh Kudus mengubahmu secara total. Is there anyone in your family, in your home who is not changed? Adakah seseorang di rumahmu yang tidak berubah, yang belum berubah? Maybe your husband, your wife. Ya mungkin suamimu, Maybe your istrimu, husband is addicted to drinking, smoking, or anything. mungkin suamimu sedang kecanduan alkohol atau rokok, Or maybe your wife, atau mungkin istri or maybe your children atau anak-anak addicted to games and addicted to all those things. kecanduan games atau sebagainya. It's the Holy Spirit who can change everything. Roh Kuduslah yang bisa mengubah segalanya. Amen. Amin. So ask the Holy Spirit. Jadi mintalah Roh He Kudus. changes the character. He changes the Dia image. mengubah karakter dan gambaran diri. In Galatians chapter 5 and verse 22, as you know, Galatia 5 ayat 22, 22. you have the 9 fruits of the Holy Spirit. Ada 9 buah roh. What does it do? Itu untuk apa? The 9 fruits, the 9 love, buah peace, roh, joy, long Kasih, suffering, damai, sejahtera, all these sukacita, things, what does it do? kesabaran. Itu untuk apa semua? It will move you to a higher position. Itu akan membawamu ke posisi yang lebih tinggi. Hallelujah. Haleluya. After all, what you need in a person, you need a good character in a person. Kita perlu karakter yang baik. You can have a dalam lot of seseorang. money, you can have the whole world, but if your character is not good, nobody recognize you, nobody want you. Ya, mungkin orang bisa punya duit banyak, tapi kalau karakternya buruk, nggak ada yang mau menerima atau mengakuinya. Hallelujah. Haleluya. So the Holy Spirit gives the fruits of the Holy Spirit, which will change your entire nature. Jadi Roh Kudus memberi buah roh yang akan mengubah seluruh tabiat manusia. Hallelujah. Haleluya. There's a person, Ada seseorang
He's very angry always. Dia adalah seorang yang pemarah. And the whole family tell him, oh, he's a lion. Dan keluarganya bilang, oh dia itu singa. So his face is also like lion. Oh, sampai wajahnya juga mirip-mirip dikit sama singa. But we prayed. Tapi kita They asked berdoa me to pray and I prayed for him. dan saya berdoa baginya. And what happened? Dan apa yang terjadi? The lion become a cat. Singa menjadi kucing. Hallelujah. Haleluya. It's possible. Jadi itu mungkin. With Holy Spirit. Dengan cara apa? Dengan cara Roh Kudus. Hallelujah. Haleluya. Maybe you have a loveless wife, loveless husband. Mungkin kau mempunyai istri atau suami yang kurang mencintai. And maybe there's somebody who is always angry, Atau mungkin Always- ada seseorang yang selalu marah. always degrading people. Atau selalu merendahkan. Whatever it is, Apapun itu, it's the Holy Spirit who can change. Roh Kudus lah yang mampu mengubah. Okay, let's see the next one. Ya, kita lihat yang berikutnya. 1 Timothy chapter 3 and verse 16. 1 Timotius 3 ayat 16. Here we see it is the Holy Spirit who justifies us, not ourselves, not anyone else. Okay, so next thing we see 2 Thessalonians 2:13. 2 Tesalonika 2 ayat 13. Here we see Di sini kita lihat. He is a source of sanctification. He sanctifies us. Dia adalah sumber yang menguduskan kita. You see, in the Old Testament, Di perjanjian lama, every time you do sin, you have to go and sacrifice. setiap kali orang berdosa, dia harus datang kepada imam dan membawa korban We almost pengampunan dosa. every day we sacrifice. Every day we do sin. Nah, sedangkan manusia itu hampir setiap hari lakukan dosa. Just check, just think. Coba bayangin. Every day 8 billion people do sin and sacrifice 8 billion sacrifice. Setiap hari 8 miliar manusia di seluruh dunia ini pasti berdosa dan melakukan pengorbanan hewan. After some time, there's no more animals to Mungkin sacrifice. setelah beberapa lama habis semua hewan untuk persembahan. That's untuk why pengorbanan. Jesus died for us as a once for all Itu sebabnya sacrifice. Tuhan Yesus mati bagi kita sebagai persembahan yang terakhir But untuk keselamatan dan pengampunan dosa. But it's the Holy Spirit who sanctifies us through the blood of Jesus. Tapi Roh Kuduslah yang menguduskan kita melalui darah Yesus. Hallelujah. He Haleluya. sanctifies you. Ia menguduskanmu. Okay, next one, let's see. Yang berikutnya kita lihat Romans 5:5. Roma 5 ayat 5. He is the one who imparts love. Ialah yang mengimpartasikan kasih. Now, let me explain to you this. Nah, saya ingin menjelaskan. The Father, Bapa He tells what? mengatakan In the Old apa? Testament, Dalam perjanjian lama, love me with all your heart. kasihilah aku dengan seluruh hatimu. There are many Segenap gods in the hatimu. world, Di dunia banyak Tuhan, ilah. but none of them, no religion talks about love, asking Tapi for love. tidak diketahui yang ilahnya minta dikasihi. But our God asks for love. He tells, love me. Tapi Tuhan kita minta dikasihi, kasihilah aku dengan segenap hati. And then what He tells? Dan kemudian apa yang dia katakan? Love your husband, Kasihilah, love your wife. Love Suami your dan children. istri dan anakmu. And the most extreme is what? Dan yang paling ekstrim Love adalah your enemy. kasihi musuhmu. Once I spoke about this, Pernah saya bicara tentang ini. and there was a lady about 68 or 70 years old. Dan ada seorang ibu umur 68 And she atau said, 70 Pastor, this is a tahun. very difficult thing to love your enemy, those who do evil against you. Dia bilang, Pastor, ini hal yang susah untuk mengasihi musuhmu. Many times, Banyak kali the Bible tells. Alkitab In mengatakan the last days, what? di akhir zaman apa? You can see that many times, yeah? Banyak kali People kita bisa cannot lihat love their husband, love their orang wife, nggak bisa mengasihi love their own pasangannya. children. The children cannot love their parents. Ya, anak nggak bisa kasih orang tua nggak bisa kasih anak. Because why? Kenapa? In the last days, the love will reduce. Karena dikatakan di akhir zaman kasih menjadi dingin. The love is a quality or the character. It represents God. Kasih adalah suatu kualitas yang That's what the merepresentasikan Bible Tuhan. tells. God is love. Itu sebabnya Alkitab mengatakan Tuhan adalah kasih. But how do we get the real love? Tapi bagaimana mendapatkan kasih yang sesungguhnya? It's imparted by Holy Spirit. Itu diimpartasikan oleh Roh. That's what we see in Romans 5:5. Itu yang kita lihat di kitab Roma 5 ayat 5. And the last one I want to tell is, Dan yang terakhir yang ingin saya because sampaikan we are the adalah believers,
Karena kita orang percaya. In Galatians 5:5 tells he is the source of hope, of faith. Dalam Galatia 5 ayat 5 dikatakan ia adalah sumber pengharapan dan iman. Oh, trust in God. Yes, Oh, I percayalah want. pada Tuhan. Ya, Yes, saya I want ingin, saya healing. mau kesembuhan. Yes, I want to be saved. Saya mau I want to diselamatkan. be blessed. Saya mau diberkati. It's only want. There's no Cuman hope or trust in God. mau, tapi nggak punya harapan dan kepercayaan kepada Tuhan. The hoping or the effect of the hope comes in you through Holy Spirit. Ya, efek dari pengharapan datang kepada manusia melalui Roh Kudus. Amen. Amin. So we see Jadi kita lihat these things hal-hal ini makes us membuat to kita move close to God. untuk bisa makin dekat Keeps dengan Tuhan us away from the sin. dan menjauhkan kita dari dosa And it changes our character and nature dan mengubah karakter dan tabiat kita and makes us to be the head and makes us to be above. dan membuat kita menjadi kepala dan di atas. So let's remember this. Mari kita It's the ingat Holy Spirit Roh Kudus lah makes us free from yang sin, membuat kita bebas dari dosa, makes jauh us dari a new dosa, creation. menjadi ciptaan baru. He writes in our heart Ia menulis dalam hati kita, and He gives a new life memberi hidup yang baru, and He gives freedom, liberty from all the addictions and everything. kebebasan dari kecanduan dan He sebagainya. changes our Di character and antaranya, nature Dia mengubah karakter dan tabiat and makes us kita in the image of Christ. dan membuat kita menjadi serupa dengan Kristus. And He sanctifies us Ia yang menguduskan kita and He justifies before dan Ia the yang devil who membenarkan is kita accuser. di hadapan iblis yang selalu menuduh. And He imparts love Dan Dia yang mengimpartasikan and kasih gives us hope and faith which can dan do memberi kita everything. pengharapan dan iman yang bisa melakukan segala sesuatu. Hallelujah. Haleluya. So hold on to Holy Spirit. Jadi berpeganglah pada This is a big subject. ini sebenarnya adalah In suatu fact, topik pembahasan yang besar. This part of it I have to do it whole day for 8 hours. Ya biasanya saya melakukan hal seminar untuk ini di bagian yang ini aja 8 jam. But I just Tetapi condense for you because ini saya hanya you all know about the Bible verse. ya mengambil intinya aja karena kita semua tahu ayat Alkitab. That's why we didn't read the Bible also Itu sebabnya kita juga nggak because we don't have the time. membacakan ayatnya juga karena waktunya sedikit. We have a mighty God. Kita punya Tuhan yang besar. He does everything for you. Ialah yang melakukan segalanya bagimu. But how does He do? Tapi bagaimana dia It's melakukannya? through the Holy Spirit. Melalui Roh Kudus. Shall we pray now Mari kita that the berdoa Holy Spirit lead us and guide us? supaya Roh Kudus memimpin dan membimbing kita. Put your hand on the chest Taruh tanganmu di dada. and we are going to pray now. Kita akan berdoa sekarang. Father, we come to you in the name of Jesus. Bapa, kami datang dalam nama Tuhan Yesus. You said, Engkau not by might, mengatakan, not by power, but by my bukan Spirit. oleh kekuatan atau keperkasaan, tetapi oleh Roh. So through your Spirit, everything is Jadi done. melalui Rohmu segala sesuatu terjadi. Right from the starting till the end. Mulai dari awal hingga akhir. So we commit each and everyone who watching you. Jadi kami serahkan setiap orang yang bersama kami beribadah. Lord, we pray that you deliver them, Lepaskan mereka, sanctify them, kuduskan mereka, heal them, sembuhkan mereka, change their character and ubah nature. karakter dan tabiat yang buruk. And Lord, we pray that you impart love in them. Impartasikan kasih kepada mereka. And we pray that you give the hope, the trust, and the faith in them. Berilah pengharapan, iman, dan percayaan kepada mereka. Because many times people are hopeless. Karena banyak kali orang saat-saat ini menjadi kehilangan harapan. But you're the God who provides everything. Tapi Engkaulah yang menyediakan segala. Bless your people. Berkati umat. Let your Holy Spirit take control of their life. Biarlah Roh Kudus ambil alih hidup mereka. If there's anybody sick, Kalau ada yang sakit, Lord, we command healing in the name of kami perintahkan Jesus. kesembuhan demi nama Tuhan Yesus. Any addictions whatsoever, Setiap keterikatan apapun we itu, rebuke in the name of Jesus every kami tangking addiction. demi nama Tuhan Yesus segala keterikatan. Lord, we pray that let your Kami healing power berdoa, come biar kuasa down. kesembuhanmu Let your tercurah, power of deliverance come biar down. kuasa kelepasanmu tercurah, And let your transformation come down on dan your biarlah people. transformasimu terjadi atas umat. Because the Holy Spirit, let Him Karena go and Roh work on them. Kudus yang melakukannya. We give all the glory to you. Segala kemuliaan hanya bagi. In the mighty name of Jesus, Demi nama Tuhan Yesus yang Lord, we besar. pray. Oh Tuhan. Amen, amen. Amin. God bless you, God bless Tuhan you. Yesus memberkati. Let's pray for the offering. Mari kita berdoa untuk persembahan. Father, we come to you in the name of Bapa, kami Jesus. datang dalam nama Tuhan Yesus. Today, you bless your Hari ini people. Engkau telah memberkati Lord, umatmu. we pray that Kami berdoa you Tuhan. bless your people.
Shield Berkati your lebih people. lagi umatmu, Keep your lindungi, people. jaga umatmu. And let there be a difference between them and other people. Dan biarlah ada perbedaan antara mereka dan orang lain. Make them to be a blessing. Buat mereka menjadi berkat. Lord, today Hari ini we have given an offering to you. kami memberikan persembahan kami bagimu. Bless it Berkatilah Bapa, and make it to be a blessing. dan buatlah menjadi berkat. And everyone who gives the offering, Dan semua orang yang memberi persembahan, they give it to you. mereka memberinya padamu. Not to a man, not to a church. Bukan kepada manusia atau kepada gereja. So bless them 1,000 Jadi times berkati mereka ribuan kali. and make them to be a channel of blessing Dan to buat even mereka others. menjadi saluran berkat. Bless their job, their Berkati business, pekerjaan, bisnis, their income, their pendapatan, investments, investasi and keep them mereka, away from all the dan sickness, jauhkan dari sakit all the penyakit, financial losses, dari kerugian and all unwanted problems, dan dari masalah-masalah and yang make tak them to be their diperlukan. head. Dan buat mereka menjadi kepala. In the name of Jesus, Lord, we Demi nama pray. Tuhan Yesus kami berdoa. Amen, amen. Amin. God bless you, God bless you. Tuhan Yesus memberkati. Responnya apa yang sudah disampaikan pada malam hari ini? Bahwa Allah akan membukakan setiap pintu-pintu. Perkara ajaib pun akan dikatakan. Yesus itu sanggup. Ya, sekarang. Semangat. Katakan, Yesus sanggup. Yesus sanggup. Lebih mantap kita. Haleluya. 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 Let's receive the blessings of God. Mari kita terima berkat Tuhan. Let the blessings of Abraham, Kiranya berkat let the Abraham, blessings of Isaac, berkat and Ishak, let the blessings of Israel, berkat Israel, each and every one of us. menyertai setiap kita. Let God make His face to shine upon Kiranya Tuhan you. membuat wajahnya bersinar atas Let kita. God give you good health and long Kiranya life. Tuhan memberi kesehatan dan umur panjang. Lord, let God bless you Kiranya Tuhan memberkatimu and make you to be a channel of dan blessing. membuatmu menjadi saluran berkat. Let the Holy Spirit lead you Kiranya Roh Kudus and membimbingmu guide you dan memimpinmu and make you to be the head dan membuatmu menjadi kepala and prosper whatever you do. dan membuat apapun yang kau lakukan berhasil. Let allow the Father, Kiranya kasih dari Bapa kita the di grace surga, and peace of Jesus, kemurahan dan damai sejahtera daripada during the Tuhan leading of the Yesus Holy Kristus, Spirit, pimpinan dan bimbingan Roh be each and Kudus, every one of us, menyertai setiap kita and with all the saints of this dan world, menyertai orang kudus di seluruh until dunia Jesus sampai comes. kedatangan Tuhan Yesus. Amen, Amin, amen. amin. God bless you, God Tuhan bless you. Yesus memberkati.